tere, Karel! No tere, Martin! Ma mäletan seda hetke, kui mina olin liiga agar ja hakkasin stanget näppima enne, kui kaamera käis. Mis sa teed nüüd? Ja ei tea, ehitasin mingit S4. Minu jaoks oli vaja osta avariiline auto, ma ei saa aru. Autosse tuleb osta mootori rikkega. Lähed ostad Romulust uue mootori vahetus ära ja mul hästi ongi. Karelil on pika tööpäeva frustratsioon peal vist. Jah, mul ei olnud lihtne päev, siis ma pean nüüd tulema vaatama mingit järgmist projekti, mis ei taha valmis saada. Aga noh, ei ole hullu, läheb üle, üks päev on hea, teine päev on halb. Näed, paigaldasime automaatkäigukasti Radika Alibaba ise saatis Hiinast. Või kust kohast see tuli, kust see Martin tellisid selle? Hiinast ikka, Hiinast. Hiinast. Asjad tulevad veel Hiinast. Auto on USA-st. Radikas on Hiinast, ma ei tea. Tuled on Leedust, nina on ka Leedust. Siuke multikultuurne. Väga multikultuurne tuleb. Armatuuri saatsime ka remonti ära. Ja ootame nüüd seda tagasi ja Martin käis Romulast, tõi veel mingid häid asju või? Mis sa tõid? No midagi tõin. Tõid meile ära uue akna tõstuki või? Mine pekki. Mootori said ka kaasa. Kõik. Mootor Klaasi andi saanud. Klaasi ei saanud jah, mootor ei oli meil olemas ju. Selle müüme maha jälle kellegile. See tala on ka tegelikult olemas veel. See käib niimoodi ära või? Vaata, ma võtsin valesti vist üldse. No võt, õpid. Aga tegelikult see ei mahu välja koos selle talaga. Et siia tuleb siis klaas külge panna ja võib-olla määrida natuke. Määrime ära need kohad jah, et katki läheks, et need teisel on siit tükid täitsa puudu mõlemast nurgast. Sellepärast, et roist tagant ära tulnud. Et paneme selle eelmisest videost jäänud hinna ka siia alla kuhugi. Ja nüüd tuleb see hind juurde. Et üks asi oli veel. Oli või? Kus panid selle? Ära pakitud aju siis ja see on mingi Romula garantiiga. Et nii kaua, kui sealt uksest välja astud. No näed, pakkisin selle armatuuri lahti siit kilest. Keegi on meile saatnud täiesti uue tüki. Siit pole enam haisugi aru saada, et siin oleks mingisugune vigastus on. Et mõnus siuke kummiliini lõhn on ka. See kaob ilmselt ära. Et ma ütleks, et selle raha eest on väga kõva töö tehtud. Selles mõttes, et see on nagu tasuta saadud või ma ei kujuta ette. Nagu ma ütleks, et jumala äge on. Tegemine oli siis 150 edasi-tagasi saatmine 30 €. See summa, mis siin all nurgas on, siis see ei kajasta auto hinda. Ja need on varuosade ja mingid hooldusasjad, mis me siin kõik teinud oleme. Ja need ei ole nagu sendi pealt täpselt ka, et need on ümardatud natuke. Tumbkaudne on. Ja mis me siis veel tegin siis? Selle pakkisin lahti ja selle klaasi tõstuki panin ka külge. Et klaas on lahti veel siin, et seda on vaja reguleerida siis, kui me katus uuesti peale saame panna, et need vahed ja asjad õigeks läheks, et see liigub päris mitmele poole, mitmest suunast saab liigutada teda ja niipidi ka veel. Ja siis airbagi aju panin ka külge. Ja siis võtsin need lisajuhtmed siit ülevalt ära, mis rippusid ja tegin klaasi seestpoolt puhtaks. Ja nüüd jõudis kaamera taha Martin ka, ma siin üksinda tegutsesin, nüüd on kaameramees ka olemas. Et anna see kaamera mu kätte, ma tutvustan teile uut meest. Mis on Martin? Ma olen Martin Junior. Junior või? 10 aastat noorem. Kuhu sa sama venna, väikse venna panid või vanema venna? Mis on, jõulud said läbi ja mõtlesid, et sa ei taha jõuluvana mängida või ajasid habem ära või? Kuidagi aitas jah, seda oli juba tehtud siin 2 aastat peaaegu.
no vot, suvi tuleb, näed, mees on ka teinud suvevormi ennast, et kabrio on ka olemas, et kus sa sõidad, kui sa habel ötendab või sa tead trendi ette, et see läheb üle või, et vahepeal oli väga trendikas seda habemevärki kasvatada. No esimene päike tuli ka juba peale, muidu oleks kuradi laiguliseks jäänud. Laiguliseks nagu sõjaväelane, mets ära peita ennast. Nii, aga tänane missioon on siis edasi veel see armatuur külge panna või mis sa arvad? Ikka. Et jah, siuke ta on. Ega väga ise ka ei mäleta enam, kuidas see värk nüüd käib siin kokku, kus need pollid ja mutrid kõik käivad. Saame hakkama. Me peame videost vaatama uuesti, timelapsist. Me peame ise ka YouTube'i video lahti võtma ja vaatame, mis järjekorras me need asjad ära võtsime kõik. Ah, ma arvan, nii hull ei ole. Aga mina ei tea, hakkab tööle siis. Ei drifti. No näe, peaaegu on koos siin, et mõned ilulistud on veel panemata ja see sahtel oli kole, seda ei panegi vist külge, kus see on. Et siin sahtli küljes on keegi teinud mingit teibituuningut, et see ma kardan ei tule maha ka või. Aga võib-olla tuleb ka see mingi liimi moodi asi. No proovime, kas sellest saab asja või vist tuleb uus, et see ei tööta ka, seegi on lahti. Ma lootsin, et mingi varandus on siin sees, aga ei. Aga paneme nüüd aku juhtme peale. Vaatame, kas kõik tuled ja viled töötavad ka või? Noh, pauku ei käinud. Pauku ei käinud, jah? Pauku ei käinud, järelikult töötab. Nii, alustame tuledest. Näe, vendituled, need tuled töötavad, seal tuled põlevad, siin kõik põlevad. See ka põleb, siin ka kõik põlevad. Raadio. Pose. On olemas midagi. Paneme selle kinni ära. Paneme süüt sisse. Nii. Käima ei hakka panema. Mingid klõpsud jäst käivad. Siin lõi ka tuled ette. Puhub. See on hea vähemalt. Seda hakkad ka töötada. Näe. See katki naken on ka tööle hakanud. Seda vaja reguleerida. Siin ka kõik tuled jäst põlevad. Jah, ei tea. Jumala valmis hakkab saama ju. Päris hea ju. Kaua tehtud kaudik, et see armatuuriga läksin 2 nädalat ootsime, et oli meelest ära läinud, et kus need kruvid käivad. Pusimist oli siin natuke, ei tahtnud alguses see asi jooksma minna, aga siis, kui juba see suur tükk paigas oli, siis nagu edasi hakkas juba ludinal minema. No võt, siis tegutsime edasi. No nii, klaasi reguleerisin ära, vahepeal käis katus juba peal. Polster on ka siin tagasi. Et selle sai korda. Must tolmune. Nüüd seda on vaja puhastada veel siin. Aga Martin häkib siin meil neid miili kilomeetriteks ja Fahrenheit Celsiusteks ja raadiot eestipäraseks või? Kuidas õnnestub? Kliimapokliga oli jumala lihtne, on ju. Seda saavad kõik A4 mehed ise kodus proovida. Vaata näita ka nüüd, mida sa vajutasid. Plussi ja re-tsirkulatsiooni nuppu. Pane ka korra veel siis. Näe, Fahrenheitid ja Celsiused. See käis nagu eriti lihtsalt. Nii, järgmiseks. Järgmiseks on näidikublokk, kus siis näitab meil miile ja MPG-sid. No nii, praegu on siis meil miilid, mis on seal? Ei näe jälle. 99 000 midagi miili. Ja muudad ära nüüd kilomeetriteks. Muudab jah, auto nii-öelda riigi seade ära. Tuut ja läks. Läks. Vaata nüüd. Noh, kas
kas toimub Magic või? Tada! 160 000 kilti, kuule enne oli parem puuda tagasi. Nüüd on nii palju sõitnud. Jah, aga raadioga on küll mingi error vist, et meil on võib-olla see kaabel natuke vana, aga raadioga ei saa. Guugeldades nagu ühest kohast ütleb, et saab, teisest kohast ütleb, et ei saa. Et peab proovima teist kaablit, kas saab need numbrid ka jonksu. Nii et kõvad edusammud Audi S4 Cabrio episoodis jälle. Aga alguses saame proovinumbrid külge vähemalt, et saame esimesed tiirud ära teha ja Arki juurde sõita ikkagi ise, mitte treila peal. Sama proovinumbritega siin ülemistele laiema või? No 8 võib sõita. 8 võib sõita või proovinumbritega? Mina neid täpseid seadusi ei tea, mis need proovinumbritega on. Tead sa veel või? Nädalavahetusel ei tohi ka sõita või? Vist tohib isegi, aga seal peab olema täidetud nagu see mingi raamat, kus sul on siis kirjas, et kuhu sa sõidad ja miks sa sõidad. Ja teoorias peaks müügi esindaja olema autos. Ma võin müügi esindajale, kes sõitma tahab tulla. Aga jah. Et see on ka kinni nüüd siin, et saaks minna proovisõidule, et ilukatted ja asjad on siin puudu, et tegelikult siin oleks mootoriruumi ei ole pesta. Vaatame. Ja mis ma siin veel siis vahepeal tegin? Salongi tõmbasin ka kõigest sellest suuremast mullast ja Ameerika tolmust ja puhtaksid kõik. Et tegelikult oleks autole üks korralik kemm teha ja mingi nahahooldus, kui keegi vaatajatest näiteks teab, et tal on mingi sõber tuttav teeb midagi või mingi firma või teeb, et võime koostööd teha, tulla külla selle autoga, näitame näiteks, kuidas teha korralikku kemmi, et saaks sellest võib-olla head materjali, et saaks teised kodus ka ise teha, et meil ei ole siin vahendeid ja asju. Et võib ühendust võtta, kirjutada, kui kellelgi peaks tekkima mingit huvi ja mingid ideid on. Kuidas sul läheb? Ei lähe, jälle, üldse ei lähe. See iste on mulle tekitanud, ma ei tea, mitu halli juuksu karva juurde ja mitu ajuräkku on ära surnud sellepärast, et aju närvirakku, et see iste tööle saada. Et räägime nüüd istme story ära ja siis, kui me selle uuesti tööle saada, siis näitame kõik need funktsioonid ära, mis siin istmel on. Aga igal juhul oli siis mu 2 istet siin maas, on ju. Esiteks ühel on see sahtel, mis siin küljes on. See kõrvalistme oma. On ju. Ja ma tahtsin ikkagi selle vana istme küljest ära võtta ja selle uue istme küljest ka sahtli panna. On ju. Ja siis ma jurasin ja siis on 2 aju siin. On ju. Ja siis need sahteli ajud ei mahu korraga siia. Siis ma ütlesin, kuidas see võimalik on, vaata. Maadasin sellega, on ju, ja siis ma ei saanud selle kasti kinnitusi ka istmesest kätte, mingid jõle nõõredad pleki kruvid, mingi läheb vahelt läbi ja mingi täpselt mahub välja, mingi 20 minutit korredi sudisin neid pleki kruvisid paika. Okay. Ja siis sudisin selle istmega ja siis meil tuli lõpuks meelde, see iste on UK auto küljest ja see on juhi iste tegelikult ja sellepärast siin ongi 2 ajukarpi, et üks on mälude jaoks aju ja teine on lihtsalt liigutab edasi-tagasi neid ja sellepärast ei mahu need kõik asjad siia ära. Et see üks aju jääb siia tahapoole rippuma lihtsalt, et siin istme all ei ole üldse ruumi. Aga siis ma panin selle istme siia sisse, no see iste autost sisse välja on käinud, ma arvan, ma ei kujuta ette, 10-15 korda vist. See ei hakanud tööle, mitte ükski asi ei tööta, siis ma mõtlesin, mis asja, iste on pekkis, mitte ükski mootor ei tööta. Aga see ei tundunud loogiline, et mingi mootor peaks ikka töötama. Ma vahetasin neid ajusid ära, siis hakkasid pooled asjad hakkasid tööle, on ju. Ja siis ma siin näppisin neid veel juhtmeid ja tegin lahti ja kinni ja siis järsku töötasid kõik asjad, siis mul oli, jess, sain tööle, jumala vägev, on ju. Ja siis mingi hetk käis aku juhe korra maas ja otsast peale nüüd. Edasi-tagasi liigub, aga see padin ei liigu niipidi. Ja nüüd ma pusingi siin, et aru saada, nagu, mis ma eelmine kord tegin, mis pistikud tuleb lahti võtma ja kinni panema, et saaks selle asja uuesti tööle ja siis tuli aku juhet lihtsalt maha võtta. Ma ei kujuta ette, kus on mingisugune lihtsam ja loogiline seletus sellele, miks ta ei tööta, aga mingit mehaanilist vigastust ei ole. No nii, ajasime ühed väikse kätte auto, kus ta kuulub. Cabriod kuuluvad ikka väikse kätte ja välja. Tolmune ta on, aga ajame nüüd mootori siis kuumaks, soojaks. Vaatame, et kas jahutusvendikad töötavad ja termostaat ja kuidas see automaatkäigukasti radikas töötab ja teeme võib-olla siin esimese ringi ka, et paneme siia diisriks ühe klipi
et järgmises videos juba tuleb siis täis proovisõit ja särgid-värgid, et loodame, et selleks ajaks on nii palju tehtud, et saab linna peal sõita, et võib-olla saame need proovinumbrid ka kuskilt. Mr. Diagnostik isiklikult, kuidas läheb? Noh, vaatan siin, mis siin on, et mootoris vigu ei ole, juba hea asi. Kuulant temp on 104, ventikad töötasid vaikselt, ma vaatasin ka. Landa kontrollid on ainult väga kõrgel 25 ja 25%. Aga noh, kes teab, mis kuradi kütus siin üldse sees on, seal Usamaal ju, seal antakse mingit nurri ja meil on ikka siin vähe tummis nüüd olugu, et paneme selle kütust ka sisse, et siin kõik tuled põlevadki. Kütust ei ole, klaasipesu on otsas, Airbagi tuli põleb, et seda aju on vist vaja siin tutvustada autole, et aru saaks. Et tal on uus aju pandud, ajupesu on tehtud. Et ta nüüd ei ole enam katki, et ta nüüd korras jälle. Et siin igast nipet-täpet asja on vaja teha, aga suures pildis on ju kõik suuremad tööd on nüüd ära tehtud. See, mis on kõige rohkem aega. Mul see iste ka, no see, ma ei tea, mis Kotarman selle istme sees elab. Et ta põhimõtteliselt plaati liiguta ennast niimoodi ja seljatugi ei liigu. Ülejäänud hästi kõik töötavad. Ja ma vaatasin veel ühe lisa, et see peatugi on ka elektriline, vaata. Seda saad ka nupust liigutada. Ma ei tea, päris naljakas. Võtta sellised lood on. Nii, esimene amps on ka tehtud. Pidurikettad on jumala kõverad ees. Petaal käib niimoodi. No ikka jumala kõverad, sellega ei saa üldse sõita. Nüüd on vaja pidurid ka siis ikkagi ära teha enne. Enne kui proovisõitu siin lubasin, et sellega läks jälle pahasti veitsi. No ikka väga kõverad. Vaatame selle veerimiku üle siis. Ma kuulsin igast kolkse ja vauke seal, et mis siit välja kõik tuli, siis ma tegelikult vaatasin üle, näitame nüüd teile ka siis. Et see rooli ots on siin, kattekumm on puruks, siit on vesi sisse läinud ja see põhimõtteliselt siin on lõtk sees. Sisemises otsas tundub, et on ka lõtk sees. Siis selle poole ketas ei olegi kõver, vaata, ratas jääb just veelema. Ja siin pool on rohkem ei ole midagi, aga siit teiselt pool. See ketas on siin jumala kõver ja ratas jääb lihtsalt ühe koha peal jääb seisma kinni. See on lausa nii hullne. Nüüd näed, Audil on see 8 õtsaga see sillasüsteem ja näed, siit, kui siia vaadata, siis põhimõtteliselt looksub see sarniir, tuleb koos õtsaga ära vahetada. See oli läbi ja teisel pool on niimoodi, et õtsapuks on jumala, no see oli niimoodi siin vastas. See on nagu täiesti legoks. Et see on, tuleb ka ära vahetada, see on koos õtsaga ja noh, selles mõttes pole lugu, et see sarniir on täpselt samamoodi läbi. Kolk. Ja õnneks nagu midagi rohkem muud ei ole, et põhi on õline, see on sellest vanast jäägist, et see on vaja ära pesta ja kuidagi. Ja hõiskasin siin oma proovisõidus järgmises episoodis ja ei tule vist seda proovisõidu episoodi. Tuleb hoopis veerimiku remont, õõtsad, siis rooli otsad ja pidurikettad klotsid, et tuleb üks õppevideo hoopis äkki. Et vara hõiskasin jälle. Et tuleb siis need asjadega tegeleda ja siis saab alles proovisõidule minna. Tagumised kettad võib-olla jäävad ellu, tunduvad, et need liiguvad just, et äkki need sõidab puhtaks, et need ei ole nii hullud kui esimesed. Ma ei tea, miks see üks esimene nagu nii hull on seal. Et siin taga nagu ei tundu midagi olevat. Differ on all, on ikka 4 vedu, näed, veovõlid nagu küljes on. ei ole liba S4. Näh, kivid on ka siin. Kivivendasid oli päris palju, kes kive tahtsid, et teeme selle loosimise ära siis, et nagu lubatud sai. Et see on peaauhind, see kotis, mis on, ja siis võtsin 3 suuremat kivi sealt erinevat värvi. Ja noh, need on kivid, need on arvatavasti tegelikult klaasikillud, mis on meres uhtunud ja siis ta muutub selliseks tuhmiks ja särki-värki, et oli meil seal kommentaariumis mingid geoloogid ikkagi olemas, kes panid detailse hinnangu nendele asjadele siin ja nende kohta tuli ka sealt info, et need on siis nii-öelda
jääkuubikute asendus, et saad viski sisse panna need külmkapist, et külmaks ja paned viski sisse, siis see viski ei lähe soojaks, vaata. Et hoiavad külma ja muidu jää sulab ära ja viski läheb vesiseks, siis tal oli õiget seda maitset, noh, see on ikkagi kõrgklassi tehnoloogia siin. Et viskit ei pea jooma, ma arvan, et võib tavalise limonaadi ja Coca-Cola sisse ka visata, et teeb külmaks. Et ma ei tea, kui hästi need töötavad, pole ise kunagi kasutanud. Martin huvitaks, guugeldasid ka palju maksavad või? Äkki see 1 miljon eurot või äkki sott või? Ei tea. Kuule, aga võta telefon välja, teeme kiire guugelduse, vaatame, mis see firma nimi ütleb. Et ja selle loosimise teeme ka niimoodi, et Martin võtab selle video lahti ja kommentaariumis lihtsalt tõmbab käega seal selle iPhone'il ratta käima ja siis paneb lärts, vajutab selle seisma ja see, kelle nimi tuleb, siis ütleme selle ja nimed, kes välja hõigatud on, võtavad ise ühendust siis, kui kivi tahavad saada ja siis vaatame, kuidas me need saadame või transpordime või lepime kokku siis midagi. $5 või? $5, noh kurat, see on hea peaauhind ikkagi, et tule kaadrisse, ilma habemeta Martin, uus mees, et mina ei tea, siis võta see video lahti ja tõmba sealt kuidagi, siis pane stopp ja kui jääb niimoodi, et on mingi tavaline kommentaar, et siis võtame ühe ülemise ja siis võtame alumise ja siis viimase teeme niimoodi, et peame keskele täpselt. Mis video see oli? Gabriga viimane ehitusvideo. Nii, tõmba käima. Aga see loadib ka, las see loadib ära. Nii, siia ei näpp. esimene kivi. Elari Preisfreund. Nii, et võta ühendust. Võid Puha komündis ka teha pärast saata mulle. Võit või? Kirjutad siia jälle, et you won stone või? Ei, ära kirjuta. Ära kirjuta, pärast vaatame. Pärast kirjutame ka, jah, kes võitsid, aga siis kui video see osa on avalikuks tulnud. Järgmine. Nii, oota. Siia. Nii. Andre Asaroht. You win stone. Oota, aga kuidas see? Esimene oli roheline, teine on valge ja kolmas tuleb nüüd must või see pruun. Nii. No nii. Läks prollimiseks. Jälle. Loadi. Siia. Nii. Maanus Laas. Nii, sa said mustakivi. Nii, peaauhind. Las kott ka tagasi. Kott on natuke tolmune, must on istme all olnud. Siin on mingi sertifikaat ka sees. Et saab kasutada siis külma joogina kivisid. Ma ei tea, ise peate guugeldama, kuidas töötab. Ja peaauhind läheb kellele? Kivavei. Mul pole ühtegi kivaveid pinti kunagi. Joosep H. Joosep H. on võitnud siis need viski jahutuskivid. Kõik tehtud. Vaata, et sa midagi rohkem ei lubasid videotes, mõtleb igast asju tegema jälle. Siit kohalt paneme jälle, et pange like ja subscribe ja ma olen seda täna mingi 5 korda seda lõpetanud. Jääme järgmise korrani, mõtle midagi uut välja jälle. Tšau. Kivid. Paneme kindlasti kohta, et kaduma ei lähe.